Falle taw dim ond 5 troedfedd, 4 modfedd yw e, ond does na neb yn galw hwn yn titch. Dyna fo. Fe yw Russ Williams. Mae fe wedi ennill pencampwriaeth kickboxer byd 2 gwaith. So fe ni'n i'w groesi. Cicio fan yna. Just grab out. Playing green. Wedyn pwysio fo. Mae'r Cymro Caled yma o Gairwys wedi llorio dynion 2 waith i seis. Mae ddyrna fe fel dir, i benne fel darn o gareg, a'i abse fel hearn Sbaen. Pan oedd fi'n ifanc, oedd fi'n gwastad yn mynd mewn e helynt. Ac roedd fi'n hoffi rwmlad, a wedyn roedd fi yn trwbl gyda'r polis a mynd i'r cwrt a pethau felly. Ac os oedd fi yn trwbl unwaith eto, bydd fi'n cael ei anfon i lawr. Felly, yn lle mynd i'r jail, aeth Russ i'r gym. Fe oedd y Cymro cyntaf erioed i ddysgu'r grefft o kickboxing. Mae bron bob ffeit yn caled. Motto fi ydy, you train harder than your fight's going to be. Roedd fi efo un ffeit, just 8 eiliad oedd o. Dwi'n fi nocio fa allan, 8 eiliad oedd o unconscious am hanner awr. Yn ôl Russ, mae'n bwysig fod y corff yn dod i arfer gyda poen. Un o ffeit fi, ddari fi cael torri asgwn fanna cyn y ffeit, ac wedyn ddari fi mynd 12 rownd efo pencampwr y byd, y ciciw'r gorau yn y byd, a ddari o efyd cael fi ar y trwy'n ar y jo, ond ddari fi dal i sefyll a dod ymlaen. Roedd fi'n o ymladd am fi fy hun ac i'r wlad Cymru hefyd. Yn y sgwâr, roedd yr ymladwyr, roedd fi'n ymladd yn erbyn, roedd ni ddim yn gallu credu y maint o poen ddaren ni gallu cymryd. Ond, wel, yn reid yn ymarfer, yn neud fy calon yn cryf, roedd yn neud o. Yn ei gym preifat yn Rhuthun, mae'r Cymro Caled yma yn clatsio dynion i mewn i siap, a merched hefyd. Mae'r res, dwi'n cael yn gre, mae'n dda iawn. Mae'n professional iawn yn y job, ond ar ôl mae'r lesson wedi mynd a gael laff a joke ar efo a wneud help ydych chi bod be bynnag ddech chi isio. Mae dyn cletach dwi beth wedi cyfarfod, anyway. Helo, sydych chi yno? Mae Russ a'i gŵn i'w gweld bob pen wythnos yn crwydro tafarnau i'r Rhuthun. Ond nid mae mas i yfed a chwilio am ffeit y bydda nhw. Mae ganddo fe gwmni diogelwch sy'n rhedeg dros 30 o fonsers. Cyn i ni dod yna, roedd yna trwbl bob man. Ac pan roedd ni dod yna, roedd ni cael dipyn bach o helynt. Cos roedd y pobl ddim yn nabod ni. Ond rwan, bod nhw'n nabod ni, ond... Mae nhw gwybod bod ni'n chwarae teg efo nhw. So, dim efo problems iawn. Os ydych chi eisiau trwbl, bydd na trwbl. Ond os ydych chi eisiau mynd allan, just i cael nos yn tawel, byddwch chi'n gall cael o. Rhwng gyd o'r gang, mae un o'r gang, pob wythnos yn trwbl. Ydw i ddim. Mlaen i'r clwb nos, ac mae gang o foes lleol wedi cael eu taflu mas ar y stryd, am eu bod nhw wedi meddwi'n racs. Russ sy'n gofod delio dyn nhw. Roeddech chi'n papio i mewn fanna, so mae'n wedi rhoi chi allan. Just adol fo, just adol fo am heno. Just adol fo am heno. Dyn ni gael check out yno. Na, fer... Dwi'n gael check out. Dwi'n cael allan ewn i'n ffocin. Rhwng pob wythnos, ydych chi'n neud rhywbeth? Na. O, na. Wel, am fel y cachu, ynddo. 3 gwaith, world champion, legend. Russ, mynd i siarad. Newydd isgi dosal fydd, anna. Gorys. Rebels. Da ni, rebels go iawn. Os bydd nhw'n rhoi helynt i ni, bydd nhw ddim yn gallu mynd i mewn i unrhyw le yn Rhuthun eto. Russ, sell! Bydd Russ yn cynnal cyrsiau i blant sy'n cael eu bwlio ac i roi hyder i bobl.